Ted, no to słuchaj, to wybierz tego innego potwora. Nie! Nie? Nie! Gwarantuję wam, nie! Dobra, okej, dobra, niech będzie. Po prostu chciałem widzom pokazać innego potwora w akcji, wiesz? No No to jeszcze jest, to Będzie wygorzej. to Kraken to jest... Bo, no Kraken to jest chyba najmocniejszy na defenda, w sensie... tak, bo on strzela z daleka i on po prostu zniszczy nas, nawet nie podchodząc do tego. A, no to bez Lata, sensu. pluje laserem z oczu. Wszystko. Cuda. No, także w to zakończymy chyba tym Goliatem. Na następne nagrywki jakieś się w każdym razie zgadamy, żeby zagrać tym innym potworem. Dobra, jasne. A teraz, kurde, trudne zdanie przede mną, cholera jasna. No masz buffa, nie takie trudne. A jakie mam buffa w sumie? Bo, otruwam was, nie? A nie wiem, nie czytałem. Widziałem, że zrobiłeś się czerwony. Obserane miniony, kurde, podchodzą. Dobra. Czy moje miny widać? Teoretycznie tak. Raz, dwa... Bo te miny się... Aha, bo te miny się potem... Dobra, okej, dobra. I są. Jest 5 aktywnych min. Nas one nie ranią, nie? Nie. Dobra, A, idą. już jest jeden. Dobra, wiążę ich. Jest i drugi. Amplify na tego po prawej. Dobra, widzę, widzę. W sumie mógłbym na tego drugiego, tak powiedziawszy. Dobra, po amplifyu. Dobra, skupił się jeden na mnie. Jedna to minę! Ten już tutaj ledwo i jest po nim. Jest Izak. Jest? Kurde, dobra. Dobra, jest. Co się... Kurwa, Izak! Skup się na kimś innym. Okej. Szwagier. A nie, dobra, Daisy. Rojo, nie strzelaj! Dobra, to ładujcie mu, ja się Walimy, poświęcę, walimy. ładujcie wszystkim co macie. O, Lejemy. Ach, Ja pierdzielę. ładujecie. Izak, ale odcinek wami nie może mi trwać 3 minuty. Jedną. Bicie go. Dobra, dogramy potem jeszcze jakiś jeden tryb, no. Ja pierdzielę. Bicie, bo resztka. Fukendo. No No nie! schodzi mu całkiem żwawo. A to jeszcze nie jest koniec, kurde, bo ja muszę rozwalić wieżę, nie? Ja pierdzielę, tak mało, to To nic nie aż zrobię, kurde, ja muszę i normalnie... tak rozwalić wieżę, cholera jasna. Dobra, będzie drop. No będzie dropu wszystkich, nie? Chyba. Nice. Ja pierniczę. Ale kurwa, on ten generator łoi. No, Dobra, kochani, Dobra, jeszcze mamy trzeba za ten. napierdalać wszystkim co macie. Ale on ma mało HP, mu tam no została strasznie mało, strasznie. półpaska, To nie? już była kwestia sekund. Dobra. Ładuj to! Otwieraj to! Powolutku, w końcu nie pali się, potwory nie chcą zniszczyć cywilizacji. Szybko. Dawaj do góry Coś z niego. wybucha. Dobra. No skubańcy. Ej, zaczku! Uwolniłem go. Gońcie go, nie dajcie. No lecimy. Może, że wy skurczybyki. Hang on. Switching to trank darts. Kurde, ze snajpy jeden strzał. No. Kurde, powinno nam to... Co jest? Czy Isaac przypadkiem nie poszedł do drugiego generatora, a my jesteśmy na drugim końcu No i co tam mapy? panowie? To jest to... Fuck! Coś tu może być. Jajeczko, No. Piotrusiu. No tak, bo chcieliśmy go dojechać. Dobra. Nie trzymamy się w grupie, teraz wszyscy na pałę lecicie do niego. Na faję. Ja pierdzielę. On go tam łoi non stop. Ale spoko, już blisko. Lasę to. Znaczy i tak trzeciego nie zniszczy teraz, więc... Chodzi o długość odcinka. Dobra. Nie, krótkie materiały też mają swój urok. To mnie się osobiście podobają bardziej krótkie, tak. No ja też, ale teraz jak zrobisz krótki, to dla hajsu, kurwa. No właśnie, filmy dla hajsu, już koniec. Siarczyste, No. kurwa, cebule. Najbardziej mi się podobają 5-sekundowe Nawet filmy dla hajsu, na których się reklamy nie wyświetlają. No dokładnie. No. Cóż.
Tak, bo to odcinek musi mieć minimum Proza 10, życia. żeby takie weszły te dobre, nie? No Znaczy tak. minimum 5, później jest próg 7 i 10. No. No to zobaczycie, jak bardzo nam zależy. Dobra. Jest. Był. Widziałem go gdzieś tam. Jest tam. Jest, dobra, już widać go. Ja w niego przez ścianę ładuję. Dobra. Niespodzianki rozstawione. Tak blisko, a tak daleko. Wow, przyszły miniony Uwaga, dwa. uwaga. Dobra, wejdą na moje miny. Dobra, i moje harpuny tam są jakby co jeszcze. To już się tułoje. O, jest i... Jakie I to jest lecie go. słabe. Ja mam low health, jakiś heal by się przydał. Jest heal. Chwilę, nie zapominajmy o tych minionach, bo one... No, ten generator walą tam solidnie. Dobra, jeden poszedł. Ja walę te miniony. Jest, idzie Izak, uwaga. Ja pierniczę. Wow. Zaś, żeś Lecie jak go, pierun. Dawaj. lecie go. Leć. Łoimy. On first aid duty. No fuck! Jebany jetpack! Już bym... Cały czas... What the... Food second. Aha, on jest u góry na tej skale, ja w ogóle go nie umiałem Dobra. namierzyć. Ja umarłem. O, dziękuję. Kurde, nie zdążyłem. Nie. Przecież on jest na 2 hity. Ale jeszcze tarcza, jeszcze tarcza. zejść w ogóle te hity, no. Come on, Cabot. The fight's not over. Ja O, pierniczę. dziękuję. Jest. Full Dobra. życia. Kurde, blade, to nie jest takie proste jednak. Idą miniony, uwaga. Spokojnie, też natkną się na moje krowie placki. Wow, jakie spadki FPS-ów. Wiesz, No, przy takiej większej zadymie. No i co, i po generatorze, nie? Aha, tutaj. dalej. No. A no. Łoimy, ale pięknie się Zwolnione. tak... A jak ja kocham z wami nagrywać, panowie, to się w dupie nie mieści. Lecę Izak. Już, prawie, dobra. Minionek. Okej. Dobra, rozwaliłem miniony. Spoko, ja już rozstawiam te. Fokus na Izaku. No jest tu przy mnie. Aha, jest, dobra. Gdzie? Przy tej bramie. A, Dobra, to... Nie wiem, to On się tam czekamy czai. tutaj, czy... Idzie. Dobra, unik. Z dystansu walić tym, co ma jakąkolwiek skuteczność. Ja pierdzielę, Ormor ma, dobra. Ja leżę jak coś. Dobra, padłem. Dobra, ja już tam... Dobra, Tarcza. to ja go zamykam. Dobra, miniony. Teraz musicie po prostu wszystkim go naparzać, żeby mu tarcza zeszła i później jeden hit. Tylko, że ja żyję, no, poza tarczą w sumie, także... Za 10 sekund będzie drop. Dobra. Musicie wytrzymać. Ja pierdzielę. Kurwy! Aaa! Wow! Dobra, jeden już ino został. Wskakuj. Ja z Daisy lecę. Isaac przyszedł. Dobra, jest. Dupa. Kurde, to jest nie do zrobienia Dobra. już, nie? Ja cię spróbuję Rojo, nie podnieść, Rojo. strzelaj. Tak. Ładuj. Dobra, tak, jest. Dzięki, bracie, jest zajebiście. Zajebiście, dobra. Znów serdeczne placki. Po lewej. Gdzieś tam. Dobra, te miny wszystkie tutaj w sumie są ogarnięte. Kliki do mnie. Dobra, Lecę. tam jest, widzę go. To jest kwestia parę tych, tylko muszę ta tarcza cały czas odnawia. Łoż ty. Ja pierniczę. No fes. I've got a shot ready. Dobra, no i tak najpierw musimy go rozwalić. Znaczy, Co i leży. możemy się nie bić tutaj z nim tylko koło kora, bo tam są wieżyczki, które w niego też ładują całkiem sporo obrażenia. Racja, bardzo mądrze. Dobra, pies mnie tu wyliże. Jestem. Kurde, No, nie nie mogę żyje. wtedy w górę wejść. Jest!
Jest! Bez szans, kurde, za dużo HP na początku straciłem. Kurde, bladę. Piękna kooperacja, No. Paweł. Wow. Masakra, masakra. Izak, dzięki, że nie dawałeś nam forów, tylko naprawdę chciałeś nam spuścić soczysty w pierdol. No nie no, chciałem, no ale kurde, ta mapa tym Goliatem to jest tak przerąbana, kurde. To jest masakra. Czyli znowu bitwy przegrane, ale wojnę ugraliśmy. Nie, no dobra, wiadomo. No wiadomo, nie o to chodzi. Ale Ważne, straciliście co powiedzieliśmy. zbyt dużo ludzi. Ludzie, których uratowaliście, byli w ogóle bezpłodni i niestety ludzkość Nie umarła. dużo. Ale pomnik postawiony na podstawie twojej klęski natchnie wiele narodów, stary. O rany, rany, no. Najważniejsze Szkoda. w każdej kupie znaleźć jakieś pozytywy, nie? Na przykład, że się fajnie trawi, mamy fajną przemianę materii. A wtedy to żeście pobiegli, kurczę, bo byłem, znaczy myśleliście, że bije kolejny generator, to tam kurde stałem po prostu tuż za wami za głazem, nie? A byłem kurde bez tarczy, bez życia i cholera jasna. Czemu nic nie powiedziałeś? Wymyśli, a co miałem mówić, kurde, słyszę pomysł, ej, a jeżeli on tam pobiegł i wszyscy w ogóle za Mateuszem polecieli, kurde, po prostu 2 metry ode mnie, nie? Ja już myślałem, że będzie Bo ja koniec, ptaki tam widziałem, tak kurde... A to... bo tam moje minionki pobiegły, nie? Aha, i one też mogą... No w sumie to Bo logiczne. one biły ten, no. Nie ma Stefanowi. Ja tak wiesz, kminie, jakim sposobem byś się dostał tak szybko tam? Mówię, to jest chyba niewykonywalne, nawet jakbyś spamował teleport. Szybciej polecieliście po prostu. Tym szybciej Ale mnie polecieliście te po ptaki prostu. mnie tak trochę zmieniły, znaczy nie wiedziałem, wiesz, że te miniony mogą striggerować ptaki. Słuchajcie, i tak dobrze wyszło, bo odcinek ma słuszną długość, a ja zrobiłem praktycznie cały pasek levelowy tą jedną rundą. No ja, No, mi też No ja Dobra, też, ja cały. też. A tam też całą kampanię też dostajesz, nie? No. Sporo. Tak, fajnie, fajnie. O, nowy awatarek, deal tego, tutaj winbot, Muszę wyskilować kolejnego potwora chyba. wyskilować kolejnego potwora. Dobra, to brzmi dalej jak czochranie Predatora. Kochani, dziękuję wam serdecznie za udział w kolejnej w sumie drugiej edycji Evolve z przezacną ekipą. Strasznie się jaram, jak małe dziecko, które pierwszy raz dostało Team Hospital od rodziców wielkich gamingowych antagonistów. Team Hospital ostatnio był na Originie za free. Tak, dlatego tak mi się skojarzyło. Kochani, serdeczna tarcza i do zobaczyska. Mam Dzięki nadzieję, że wielkie. jeszcze Dzięki. pogramy coś w tą grę. Elo. Dziękuję! Zagrać. Strzała. Yo! Trzymajcie się.